Kive to ne. Kichina yan ta, kichina. Kive to no lang na ta. A chi ke cha khoi pi ta ko. Ka pa biau. Hi guys, nabonchauvin welcome back kahin bol kit e. It's me. Ga view, ga view, lim kikap ding ho hi. Tuni kho hi photo shoot hin bol kit diu ahi tai na. Mi a hoi chi to ka kilhon in. Wah. Janlai leng nu na bung. Sunlai chang in kang sen i tem camera kang nang na kang phe. Miss Five, Miss Five. Amo u cha thum hi lim kap lou song ji va tuni a hi photo shoot hin bol diu ahi tai e. Weather rong e kisu thim point ka dam thim hi a. Ei ti ma e, khat cha ong lou ei ti o. Ha. Ong lou ngan to ka ga kilhon ei bu e. Nung a hon na gel si hi vin lang. Ka kho ti ei bu e o. Single khat chan to po ve. Ta ho nu le pa ho jong chi phei vin na. Ei, laidung hoa hi photo shoot kahin bol diu hi. Ga gel lou le chin chi Samsung mai mai a hi photo shoot na bol ham nan ti mai thei u hin. Chu hi di po in. DSLR lam lou ta ya chana. Chi front camera hi, hoi hana hoi hi jong le chi a hi. Lim kahin la mai mai gun oi bu ve. Hung ta, hung ta, hung ta. Laimun hi KMC ward number jat tam o lang hi ka ga hai ta cha. Laimun a hi lim kila ding hi ve. Chiu i chan kho gari chung to pon a pon to hi. Ngong kang te. Ngong kang. Amo family hi ve. Lim kila ding hi. Hoi a hoi the va. Ding dia ka kisan a. As chang leng do tai la. West Coast nan kya tai men. Lai thang a hi. Bo do te. Nang ho banga. Tan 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 tan. My heart goes sa la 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 la. Khaviang lai photo shoot ka bol ita tu chunga kahin bol tha ita. Amun ne nu ma num he o. Camera hoi, camera pha nei ho ding a vang. Mun hi nu mo mo hi. Chia la ho ga ding nang kap. Gang ta, gang ta. Nang kap pan ta ving. Na kap tal deuh ving e. Sala, an sim pan de tai me. Ngong kang, nang na jao ram lim kila. Ha? Ngong kang. Tua hi. Tua hi, aga kigot lai pet tau hin. Amo family. Nunga tamte family hi ve. Chang single lou te, ka pe mang. Right, right. Chong nei kisan hi single lou te. Ei, dan, dan, dan. Na kila deu tam. Kan la deu tam. Hoya, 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 chin, chin, chin. That's a blood. One, two, three. One, one, two. Rang photo shoot chu lai khun ahung kichai tan tua hi second round a kahin, kahung che kit diu ahitai. Lang o, Miss Five. Location chu nom lheh e na. Amo lim kilahna dia pamai lheh. Sina, ka dei ui chang kha. Mu insung. Den, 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 den. Jou lang le pita catwalk cheu le chun. Lai chun akilah kit diu na. Okay, ga ding vo le. Ga kigol kit uvin. Anem nem a pan. Wow, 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 wow. Nui thei mo mo. Ready? One, two, three. Kichina enta, kichina. Achi ke cha khoi pi ta go. Wow. Thingna chu ban lo chai chai. Anung la nu ya phone a busy kit ta. Miss Goose. Woo! Hey guys, photo session chu kichai tan tua hi. Chai nai lou. Lam ka kile ding ahi tai. Amaho photo kapna tah tah in ka la le ka thi pai ding ahi te. Bong le lo to na kila khom diu. Kelcha to khat dei ga ka mo. Na kilo mo lo pi kelcha to kila ding. Kelcha to lim ga kila go kin. Min.